Niriba ka a tam bindirigu ka yi maa. A ni chani maa ka mi ya di yɛla. N ni niŋ li maa, zim maa bi galisi, di zuɣu man yinga ko ka ti di tooi nyu. Ka a yi zaŋ di zaa ti. Naawuni zuɣu, di bi saɣi ti ba. Ka yi ka yi ka bi zuba bindirigu ka m bi ti ka mi ya yɛn tima ti di bindirigu. Buɣu taɣa sali laa maa ni. Ka a be doo yili ka o yɛn ni o bɔra mi. Yin kpala ni kɔbishini pihinu maa ti ma, tusayi ni kɔbishini pihinu maa. To zaŋ a laɣ yoya chaŋ. Zaŋ a chaŋ ti da kawan kpalaŋa. Amaa m bi lan bɔri ni n nya laa mini so ŋun zaŋ a naani. Bɔ di yaha. Kpalan yini kam nyɛla kpalan tuhili. Kpalan saha maa tusaayi. Do so ŋun daa taɣi a zali saha taɣi la n-chaŋ o sani yaha. N-chaŋ o ti yɛli ni o daa ni o bɔri a la saɣiya. Yɛla beni 1 and 2. A ba nyiri vɔɣu. Wula vɔbchira ka a kana ti ʒin shɛli n yɛli shɛm maa. Laadannima za adiini maa dɛdɛ maa, a ni nya faranim mali o viini gindi shɛm. Sokam mi daa chaŋla o chandi na. Buɣili maa mi daashili nyɛla a nya liɣitim maa di daashili bi yiri sambani ni. Ŋun ka yɛn sa ti. N yi dana. Hey! Ka nyɛ mi n kuli nyɛ ma ka n bi lihiri tuuri so shee ŋuna ka n tala ni ku yɛn paai so ka n lihiri tuurila ŋun nyɛla n paɣa. Hey! Fatima so yɛn nya n ku di bindirigu maa sɔŋ n ku dili biɛɣuni n ku dili sɔŋ n ku dili n ku dili biɛɣuni bɔzu ka yɛn dili. Yɛla beni 1 and 2.